No compres este producto si no quieres que te ayude con tu ronquido. Ya estás cansada de tu ronquido, avergonzado. Pues mi amor, te traigo estos Tapey que son de Cibra. Tienen un diseño muy bonito. Tú coges, te lo vas a poner en tu boca con tu boca cerrada y coges y te vas a dormir. Pegan súper bien en la boca. Va a hacer que tu boca esté cerrada toda la noche para que así no estés roncando. Tiene mucho beneficio. Yo te voy a dejar aquí abajo el carrito naranja para que tú compres tu Tapey y empieces a usarlo para que ya te levantes feliz.